чтобы рядом, муха уллехь лаьтташ цхьа дӀорта паччахь ца гайта дуй, чтобы, короче, инициативу перехватывать, да, лучше с Россией, чем с этими, бохуш. Иштта целенаправленно, целый институт кхоьллина. Это как, короче, деструктивную деятельность вести, дестабилизацию, хаос, конфликты. Они все на всём этом ездят. 50 лет охьайиллина СССР КГБ программе тӀехь тахана ездить деш Ӏаш бу-кх уьш. Целенаправленно шайна ерчу конфликташ меттахь. Карабах возьмём. Это, когда Карабахский конфликт начался, правильно, когда азербайджанский газ через Турцию должен был потечь в Европу в обход русни немытой. Сразу конфликт дӀайолаелира цигахь. Это долгоиграющие планы, которые именно предки этих вонючих русских выложили на вот этот 50-100 лет охьайиллина программе. Они строго её придерживаются. И вот от Украины они не отстанут. Без Украины у русских нет никакой нахрен, никакой вообще истории. Им Украина не нужна ни ради богатств, ни ради, а именно истории не будет у русни немытой. Они всё время приписываются и приписывают себе вот эту Киевскую Русь, не Киев, вот это всё, даже вот эта вера, они даже вот это украли у них, потому что русские, как говорил же, да, ни во что не верят, вообще никогда не верили. Вот если сравнивать с Мексикой, смотри, на том же материке Канада находится, да, насколько развитая Канада. Рядом с Америкой находится, развивается, всё взаимствует. И наука у них, и медицина у них, и образование на высоком уровне. И торговые отношения с Америкой шикарные. А вот эти не хотят развиваться. Цхьа генетические особенности царюка. Это все же такие. Африка, пойди, посмотри. Не хотят работать. Не хотят. Халяву. Им оборудование с Европы привозят, с Америки привозят. Завод вставляют, они разграбят её и всё. Другим перепродают. Гуманитарная помощь хьаяхьаш, иштта бешна Ӏалуш бу-кх уьш, ма дац даш. Докажи, что не Аллах бохуш. А. Делан карахь хӀумаш ду уьш, вай карахь хӀумма а дац. Да, муьлхачу карахь, правый или левый, муьлхачу карахь ду? Иза никархога хатта деза я теслиг. Ага, ма деза дуьйцуш волу, Делан карахь ду боху, муьлхачу карахь, правый, левый. Суна шинна а бохуш хеза, халиф. Хьан иштта дуьйцуш волчохь Далла тӀе харцо хуьлуш ду вала? Хаам ца хаьа, Делан карахь ду ша де. Дер дац, Делан карахь, цхьа хӀума, хьуна хӀун вац цуьнан карахь? На всё. ХӀинца ас дац боху, хӀинца ас дац боху, ахь доказать де цуьнан карахь ду я. Вукхучу ве оха. Дуьйцуш, нийса ца хуьлу. Да, цхьа Далла дика хуур ду алар, цхьа дум Делан карахь ду боху. Да, ца гина, цхьа мо, ахь уже образ луш ма йицун. Адаме сибате вугуш ву. Халиф, атеизм боху ду хаьий хьуна? А везар. ХӀокху чохь Аллахьан тӀе харцонаш пуллуьйш яц, град. Просто цундела баху. Это, кхана Ӏуьйранна юха Аллахьан тӀе харцо кхуллуш бу боху, юьйцур ду записи. Цундела и дин ма-дарра долу дуьйцуш ду, цундела хоьтту цо, муьлхачу карахь ду. ХӀунда аьлча и ша долу куьг правый ду цуьнан. Это левый куьг да дац. Цундела оха Афганистанехь хьайоккхуш ерг оха бисмиллахӀ олий, ламаз а оьцу, тӀаккха аьрру куьг Ӏаьржа тӀе том скотч царна декъа тӀе дӀа а доьхкий, галваьлла цуьнга тӀе куьг ца хӀоттийта, головкаш буй, я хьалакхиъна аьлча ниш я махка хьайоккхуш. Правый куьг хьайоккхуьйту оха. БисмиллахӀ, бисмиллахӀ. Бисмал доккхуш. Да, ватрукул доьшуш. Къулхьа, Ясин, Ясин, шадерг доьшуш иштта. Цундела чӀогӀа хьа ма туху и кефиршан цо. Халиф, цхьа хатта мегий ас? До Европе упаковать йина дӀадахьуьйтуш хен и маковый, и слеза олуш хӀун ю. И до жайна дӀахьуьйтий цуьнан царна юкъе дилли? Да, цу тӀе полностью уггар чӀогӀа дешан нах буй. И цхьа тонна, ши тонна охьа а гондахьа охьа а ховш бай. ЕС доьшуш вар дац, арбакъара, корова доьшуш, полностью чӀагӀъеш муй, хьаяккха дӀа ду. Беркат, беркатах душ ду. Несколько месяцев именно тӀе жайнаш тӀе дезнаш доьшуш, и кефирш буй, царна чӀогӀа хьатохийта бохуш, Аллахьа иштта. ЧӀагӀ бен уьш хьо, хӀара ца хилча йиш йоцуш, хӀунда аьлча хӀара цига ца хилахь, копейка хьа ца кхочу тхуна, хьо иштта, тхуна копейка йоуьйтуш вац, иштта кефиршкара убивать йо оха, через кокс, через героин. Аллахь чӀагӀ бен уьш кху тӀе хӀара ца хилча йиш йоцуш, марзъе яхь царна бохуш, иштта доьшу цу тӀе. Цхьа бусулба Ӏайг чохь лала дина меха чу хьаэцча, ма дӀатухуш хен, хӀун деша деза де? Ватру кулли ясин, ясин ду-кх цигахь уггар чохь, Ӏедал тӀаьхьа долу сразу. Ватру кул хӀун ду, халиф, и ма ца дой суна. Любой Ӏедалца проблемаш дӀаоьрзу-кх, и деш араваьлча. И хӀун ду, да, суна цкъа хезна дац иза. Ду, ду, 50 евро счёт тӀе кхоьссича, ман доуьйтуш дац, и делла ду. ГӀехь, Ӏелим стаг ву, Новграде, вацбикку дул ца довзахь дац. Ахь хаьттирий? 50 евро. Дукха дац, халифам, хаза по-божески мах баьккхи цунах. Ӏедалцул проблемаш полностью дӀайоккху хьан кхуза деш. Аса мах ца буй, аса моккха, йо, цхьа хӀунадинг жинаш дуй, цхьа порча и газбучча лелиний аьлча. Хьо волча агӀо цхьа пхи таг вовшах тоха, со дӀавогӀу, да, хьуна моттар дона, просто 150, а пхи таг вовшах тоха, шиъ-кхоъ бен ца кхета, 200, 250 дала дезаш ду, и тӀера гӀурт буьйшаг. Вал балай, бал балай, Ӏарби маттахь. Цхьа запись яра-кх лелаш. Цхьа аудиозапись яра-кх WhatsApp чухула лелаш хьайна иштта молла дезаш, Ӏамаде, хӀокху Европехь иштта кехат хьадаллий, хьайн молла дан оьшу, хьайн нормально выживать дийр ду, ахь копейка хӀума хир йом бу. Хьехам беш ваккха. Выживать муха ца до? Ас вай бо 150 евро тӀе дӀаболуш бу-кх церан мах старт. Иза а виъ-пхи таг ца хилча, вогӀуш вац цунна. Ахь вовшах тоха безаш буй уьш, это, кхечарна гарз олла еза, хьайна оьллинарг. Иштта чӀогӀа веза стаг вара вогӀуш, чӀогӀа Аллахье хӀумаш до уьш. Иштта цхьана вовшах, со волччохь вовшах кхетта, иштта дешийта вай шу доьзал буй чохь барахлийта деш. БӀаьрг маргат беш, лег лесташ, буйсан самавуьйлуш. Короче, массано разно хуьлу-кх уьш. Буйсан самавуьйлуш, тхов тӀогӀа лелаш, цхьа мохь хьоькхуш санна хеташ, лергехь вас-вас, вас-вас бохуш хӀумаш долуш. Хьан иштта, хьо санна йолу дебилаш вовшах тухий, ахча а кечдо, кийча а кху молла хьан кхачале. Яа а ма йо, а цунна тӀаккха хӀара цхьа, чёрт хӀара цхьа лелош ю моч, аса тоьлларг яа хӀума ло халявна. Дап, о, ден диканиг жижиг да дой. Аса бульон ма лой, кийра хьан бой. Аса дика ма доьшу, кийра хьенан мел хуьлу, аз а дика хуьлу, нежно. Я майра, махчанди. Оле цо и хӀумаш доьшу иза, тӀера индийский, намаста чура, ца маста чура. ДӀахоьцу хьо жинаш. И жин чуьра арадоккхуш, и ролик шуна гина хир ю-кх зударий, божарий, нохчий, цхьа маьхьарий бетташ, цхьа къамелаш деш, иза просто коьрта дика боцуш, цхьа психический проблемаш йолуш буй теша нах. Ткъа са дукха деш санна хабарш дуьйцуш. Иштта бац, царна тӀехӀиттина доьшуш берш, царал чӀогӀа психический проблемаш йолуш бу. Ну, ас бохучу даха кхетий хьо? Я, может быть, там, цхьа хималин, цхьа одурманивающий, хималина тӀаккха ма баьхкича хир бу. А, иза, по-любому. Забарде, цхьа хималитта веш хьажал, хьажалани, хьажала. АллахӀ Делах кхерийша. Аз хийца соьга а ма ло. Это даже цхьа а хи мала оьшуш дац, хьуна цхьа 100 евро охьакхоьччахьана. Это тӀе шаршу тесна, хьаюьйцу, хуьйцу ца волуш, любойчуьнга цхьа а проблема яц. Спектакль юкъахь участвовать дийриг. Им копейки уже рехича. Суна иза цхьа самовнушение хета, просто вот с нахана хезна и иштта хила деза моьтту царна, тӀаккха эцу шайца отлететь дой, и муьхьари беттачу хӀумаш леладо цара, суна. Ну, лоьрашна тӀе а бахана, жима дуьхьа мозгиш, массаж еш меттана олуш, кхин а шай иш йолчун тӀе худар яхийта, аьрда, шаьш санна йолу дебилашна тӀе буй, цара вообще хьера а воккху тӀаккха. Суна деш яра иза, лере цхьа трубка а йилла, оцу лерга чу мохь бетташ, суна чохь жин ду дац хьовш, ду аьлла, вигна вара со тӀе. Дацара, суна хӀума а ца хилар, лег лезар-кх со оцу мохь битталц лерга чу. Де, кхин цхьа дарба ду хьуна ваша. Ай, имамо дуй, хи чу шеч тоьхна дуй, шеч мелча дуй, хи дарба догӀу, жин тӀедогӀу дац, летта стаг 15. Иза ду цхьа дарба. Жима волчу хенахь юьртахь хуьлу хьошалгӀа тхо дахча, оцу баккхийчара дуьйцуш и сказкаш теша а тешара, уьш а тешара, цхьа хьайнехара, цхьа минех вара, цуьнан зуда хилла жин, жин далийна, цуьнца Ӏаш хилла иза бохуш. И гойтуш яцара боху цо шен и зуда. ХӀо и бен кхин хӀума юуш яцара иза бохуш, иштта и сказкаш юьйцуш царех теша а тешаш хьара даха. Хьайн цхьа хӀаваэ лаьтташ тӀулг бу бохуш хезий? 70 тысяч ангелов латтош бара хьуна. Хазар совнах цхьа сурт дарх дуьххьара телефон икпорчу царна юкъайолчу хенахь, хӀара бу шуна тӀулг бохуш, цхьа мичахь даьккхина ца хаьа, цхьа паллира оцу тӀехь. Цхьа тӀулг санна, цхьа ей санна, цхьа движение чохь и бу бохуш. Цунах тешар, цигахь цхьа а тӀулг ца хилла тӀема баьлла лаьтташ. Селхана дара, томар дара, YouTube чохь хӀокху эфире запись ладугӀуш Ӏаш. Халифс элар моьтту суна, 31 миллиардов долларов доход аьлла. Со теша а ца теш, Google чу а ваьлла хьаьжира со. Шарахь 31-32 миллиарда долларов ю-кх церан бюджет, годовой доход. За хадж ба? ХӀаъ, Мекка, именно, мекканский. Дика ю-кх цундела, догӀу, разный тёлкаш хьагул а бой, царна тӀехула ахчанаш дӀайистуьйш, короче, нормально дӀакхоьхьуш бу. Вай а дан ма деза и хӀума хьол, ковчег хьакарина аьлла, массара подтвердить дина, вайна богӀур бац теша, ахча а даш, цхьа а ца богӀу теша. Халиф, ас цхьа видео яйтина хьуна. ХӀара накъост, яхӀуд мича ю хӀара накъост? ХӀо хӀинца дуьйцур ду, хьо суьйш ю. ХӀоттий аьтто бу. Вай берш и ковчег йогӀу гӀертачий, яга гӀертачий лелар бу. АхӀа, короче, вайниг пайда яц, Ӏарбоши Ӏаьржа тӀулг гӀоле бу бохуш. Адам, Хьава дӀадоьллина кешнаш хӀун ду вай? Хьо теша, теша, СМ. Теша вац хьо? Теша ву ас, ва хӀун дийр ду вай цара? Ага. Какой-то 50-60 метров. Бедуин. 50-60 метров. Какие-то бедуины 1,5 миллиарда человек оболванили, верят какому-то камню, какого-то книге, а это нельзя, да? Дера можно. Дера можно. И тӀулг ялсамане чуьра бу боху, и тӀулг ялсамане чуьра бу боху, из рая бу боху, но при этом цхьа а учёный оцу тӀулган улле вахча вац, цуьнан происхождение, анализ хӀума яйта, и хӀун ду теша? Кхин цхьа тӀулг ма бу, чохь бухкуш дац, миллион доллар бу, мац. Соьгахь бу Комфорт Плюс. Комфорт Плюс. Чо баьлла? Как раз велосипед хьабеана. Чо баьлла? Чо кудрявый буй, хьойзам буй, чо? Бац, бац. Вам ца гина? Халиф, ас хьайн. Хьажал? Хьажал, гуш буй хьуна, брат? Прямо ялсмани хьабеана бу. Бу, бу, гуш бу. Чо баьлла болуш, боккха а боцуш, гӀеххьа болуш бу. Халиф, форум чу кхаьчна, кудрявыйниг ма барий, сохранить ца дира. Ийслур бу. Халиф, аса яйтина видео йилла, алхьамдулиллахӀ, аса яйтина. ХӀара накъост, ломи ву хӀара накъост. Сой? ХӀан, хӀан, хӀинца Халиф сват вара ву. Замуж. Ну или, по крайней мере, не торопились с замужеством. Пропаганда это начинается с их домов, с их матерей, тёть и других родственниц и заканчивается сериалами. Девушкам прямо говорят, что замужество — это плохо, что это тюрьма, где их не ждёт ничего хорошего, а ждут сплошные страдания и обязательства. А вот незамужняя жизнь преподносится как нечто светлое и прекрасное, как жизнь, полная возможностей и свобод. И под свободой, конечно же, подразумевается свобода совершать различного рода грехи. Девушек призывают работать и учиться среди чужих мужчин, не зависеть от мужчин и не бояться совершать грехи. И это прямая дорога в ад, потому как это идеология не мусульман, которая прямо противоречит исламу. Ведь ислам, наоборот, призывает выдавать своих дочерей замуж как можно скорее и воспитывать из них достойных жён, которые будут покорны своим мужьям. И за это Всевышний обещает им рай. Поэтому возникает резонный вопрос. Вы воспитываете из своих дочерей обитательниц рая или ада? Иза шо кхаьчча, дӀаяла еза иза? Отрок вовза, сонтхой болччохь хьалаьхкина еза маьнгира. Мелла сел хьалаьхкина еза. Воспитать бе бах. Говоришь, воспитать бе бах. Или вы воспитываете для рая или для ада? Бан бин ден, сих 6 шо ма кхаьчча дӀаяла еза, чтобы не шлялась по дискотекам. Ха. Я, Дела да, хуй все. Оцу бамбе макъама вообще цхьа дишало. ИбрахӀим, 17 шо кхаьччи чу вуьтуш ма вац оцу дискотеке, 18 шо ца кхаьчча. Бамбеши, отдельный йолчу тера ду-кх цуьнан, бамбеши, отдельный дискотека йолчу тера ду. Да, да, да. Хьан йоӀ 6 шо долу дискотекашкахула лелийтар яра ахь? Я специально это детский любитель ма вай, педофилия, дискотеку ма хӀара. Закрытый клуб. Да, да, элитный закрытый клуб педофилов. Им нохчо ву аьлла, цхьа мексиканец хир ву, Бамба. Закрытое сообщество старых педофилов клуб хир ю Бамба. Иорданера ДжаӀфар хьалха кху чу вала ма волара иза, цхьаъ ву шух чу ваьлла, иза кхайкха вариант яц, цунна сагатделла цунна. Дика ду, бан лулахо Ӏаш воцуш, гергара воцуш, доккха хӀума ду-кх иза, Делан къинхетам бу-кх иза, цунах бераш ларъе дезаш доцуш. Джафар шен нормальный дискотека, школа, танцаш, ша долу гӀуллакх лелош лелла волу. Европе хьа ма веана, сразу дин дӀахӀотто волу. Русскоязычный будулакш дӀа ма хетта. Ай, ва мила ву ша? Обычный человек ву. Не, я имею в виду, ахишка ву, оппозиция ву, прокадыровский ву, пророссийский ву. Обычный русский. Ярый безбожник ву. Ярый безбожник ву. И сам это веруешь. Ну, стукачи, в смысле, я просто болтунью юлилилш. Не, нормально, да. Тузик сан Пятигорскехь сан, ну, лелла, ич лелла. Юха цӀехьан цхьа митинг еш, там, засветиться дина. Цигара, короче, да, хийцалах цуьнан карьера. Аккуратно под ойла косить еш ву-кх. Сон цуьнан хотя бы иштта хьекъал кхочур ду моьттуш вара, та, нормально. Полностью ехать ца деш, та. Я, юха я там все равно на опцию лерпа. Я оказался слабее, а иман цуьнчул слабый лер. Дела, сон ца гӀуьттина цунна абсолютно, цхьа а хӀума дан. Суна эцна. Кхуза Европе хьан гучу ма ваьлла, цуьнца кху дуьнен тӀера связи ца волуш, стага а ца висна. Массо а, короче, дӀа связи вуьйлуш. Вообще, он там, видимо, возомнил о себе тоже иштта. И потом ца, вообще технически хуй, ца аккуратно съехать дира цо. Такой взлёт был у него, и такая посадка. Тасам боху, цо иштта, дер Дала йо муха хетон бохуш, хеттарш деш, цхьа жимма хетар вац те бохуш. Ай цхьа надежда хилар йо, цо полностью разрушить дира цхьа. Да, хӀокха вай гучуваьккхаре дуй. Шайн самолёт тӀехь вуьйцуш варе дац, наркотикаш йохьуш дац. А мы им показали, о, наркотики везёт, юхавели, это. Иорданехь болу нохчий бац, у них вообще церан нохчий тема яц, церан полностью палестинский тема ю церан. Цхьа нохчий тема иштта слегка хьакхбелла уьш. А так их болар цунах. Стихия вообще их, как бы, ихная тема, короче, это Палестина, да? Сан аьлла хӀума дац, сан, цхьа массо а ма ца буьйцу ас в любом случае. Не имеется в виду, цхьа шай волу иорданец, Иорданера нохчий хьа цӀа а бирзина, шайн могушалла, шайн са а вадиллина. Короче, чекхбевлла нах бу. Законно шайн нохчийн къомах дог а луш. Но в целом, как бы, цигахь йолу тема ю, хӀинца вай цӀахь муха ю, цхьа палестинский тема ю иштта. Иза ю-кх цигахь, как бы. Вся проблема, короче, вся это как спасти иштта палестинцев. Ах миллиард болу Ӏарбой декъаза ма болийна нохчий. Сами не могут они там разобраться, нохчий хӀун ду дезаш ду теша царна. Ас забар ца йо шуна. Фирма Муз боху, вевзий шуна? Халид, хезий? Халид, оцу цхьа видео яйтина, лилан цхьа фирма Муз лаьцна. ХӀокхунна хьовсий. Музам ма хӀунца тилан те? Муз боху фирмин цӀе хьайла. Девушки ищут. Это приложение, которым пользуются 12 миллионов мусульман, и 500 тысяч пар нашли друг друга. Открываем приложение, выбираем пол, указываем имя, загружаем фотографию, указываем степень вашей религиозности, и можно выбирать серьёзных мужчин. Неадеквата, как в Тиндере, здесь нет, а в диалог можно добавить близкого родственника, который будет следить за вашей безопасностью и давать вам советы. Отправь это видео подруге, которая ещё не замужем. А приложение называется Мус. А ты знал, что существует И сих скачать еза. Муз боху приложение. Муха чу. Степень религиозности обязательно ещё, да. Я скачать я, да. Макъам, макъам муьлхарг билгалдоккхуш. Да. Я, да, да. Так, его махрам хилла, да, добавить, чтоб следил. Представьте? Цхьа гукколт хила, уда боху, короче. После 9 лет женский пол принимать я швейцарца, я там был отклонить. Ну, степень религиозности самое главное. И степень ешалур яра вега, хӀун ду цигахь яздина, ган ца гира суна иза. Цхьа учёный степень хила еза, ю-кх первый, второй, разные вот. Ю, ю, цигахь яздина дара, обозначение яра цигахь яздина, соьга ца ешалара жима йолуш, халифе хуур дара теша еша. Градин са дагадеана. Аллаху, перевод. Перевод. Тот, кто покоряется Аллаху, аьлла ду, а, язде. Муз, муз боги, муз боги. А, с дуй, муз. Да, з ду, ши з да, я, муз. У, З, Д, ба. Это вукхунах, это хьажа олуш хиларг дац, музан ма мо, цунах хьалаьцна вац. Реклама чӀогӀа. Халиф, язъеш, цӀе гирий хьуна цига чу? Как вас зовут, аьлла. ДӀаязъеш, Юлия. Реклама для целевой аудитории, короче. ДӀатоьхна зудчун тагий образ шуна гира шуна догӀу? Делан Элчан цӀе хӀун ю? Делан Элчан цӀе Мухьаммад ю-кх. 0%. А, мача бо керстанах бу, цара хӀун олуш хилла? Музаммам олуш хилла, Мухьаммад ца олуш. Мухьаммад бохург ду хеставеш верг наха, вуьйцуш верг, хаза вуьйцуш верг боху маьӀна ду, а Музаммам бохург наха сийсаз вуьйцуш верг, сийсаз верг бохург ду. Хьан вохуш Делан Элча ву, Ӏалайхиссалату вассалам. Цара цуьнан ала ца олуш хӀума ца дуьйцу, цунна уьш дийца ца лаьа, цара дийцинарш. Музаммам воху, и хуьлу цуьнан, хӀара хуьлу цуьнан бохуш. И къамелаш деш болуш хьан вохуш Делан Элча ву, Ӏалайхиссалату вассалам. ЛадогӀа цуьнга. Аллаху акбар. СубхьаналлахӀ, олу Делан Элчано. Хьажахь, олу. Ма чӀогӀа Дала ларвеш ю, олу Делан Элчано. Уьш цхьа Музаммаман неӀарш кхайкхош бу, со Музаммам ма вац, со Мухьаммад ма вай, олу. Делан ладогӀа. Цо дов дӀа муха дерза хьажа. Цундела оцу хьадис чу Ӏеламнаха аьлла, тагӀафул олу цунах, хӀума тесна дитар. Как будто хьайна ца хезна санна, ахь тесна дитар ву, цо эзар дов дӀадерзо аьлла, эзар питана дӀадерзо аьлла. Хьажал, оцу меттехь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, царна дуьхьал цхьаъ аьллехьара, цара цуьнга цхьаъ эр дара, тӀаккха Элчан асхьабаш хьабохур бара, тӀаккха уьш кӀезиг бу Маккахь, уьш хьийзор бара кхетий, а Делан Элчано хӀун до, Ӏалайхиссалату вассалам, тагӀафул до цо. ТагӀафул бохург хӀун ду? Цхьа шен ша цара ца вуьйцуш санна, сурт хӀотто цо. Вуьйцург Делан Элча ма вай, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан юьхь дуьхьал хьабохуш ма дай и, Цхьа уллохь тӀехвогӀуш ву и, кхетий, а Делан Элчано хӀун до, хьажахьа олу, СубхьаналлахӀ, олу Делан Элчано, ша мо чӀогӀа ларло Дала, олу. Уьш цхьа Музаммаман цхьа сардамаш кхайкхош бу, ша Музаммам ма вац, олу, ша Мухьаммад ву. Кхетий, тагӀафул олу цунах. И тагӀафул даро дона дукха хӀума дӀадерзадо. И Халид, и тагӀафул боху. Халид. Йо, буьйсанна и вен цхьа вахийтинарг ву цо, вуй, по-любому, аьлларг. Цхьа ванни чохь и хӀумаш дӀаяьккха а волуш, луьйчуш лаьцна ца лаг вацара, и санна вен цхьа вахийтинарг ву цо буьйсанна. Дела, энти, со иза гӀаш мел дукха леттай, Казахстане сан чурка аьлча, и дӀаваха ца волуш. Со вукху тера ала, ара со ма вац, со вуьйцург дӀа ца вуьйцу, аллалей. Да, ден хьажда, нана хьажда, бе дац, тагӀафул ден хьай, дӀавоьду кхо. И хач ду, дечи хач хьала, дӀавоьдуш верг ву, кхе тагӀафул деш. Вай, лес. Вуца ла ойла еш вара, сан суннат ду иза сан. Да. Да. А хӀокху чохь ма-дарра аят деш, дац, хӀунда аьлла, юрий корта боккхуш бу боху, и хӀун ду? ХӀинца лоьхург ву хачи бохуш, я салаф ваш хачи луьтур турболет ю бохуш. Иштта Ӏамшича хьо таппа дӀавахча, суннат ду-кх, и дерриг хӀумаш ца дуьйцуш. 100%. Юха дуьххьал дӀаолуш хила ца бац вай, юха дуьххьал бӀаьрчо хьуьйсуш. И хьаьнга бац ву боху, дӀасахьоьжуш хилла-кх. Хьаьнга бац аьлла, да боху, да. Мичахь ву? Со ма вац, со вуьйцуш верг вац и боху. ХӀинца аша дуьйцуш дерг ду, иза отменённый ду шуна. Когда мы нуждаемся от мушриков, мы принимаем от них помощь. Когда мы сильны, мы их посылаем. Представь, цара санна дац и хӀума. Эй, дурак, я не дурак, значит, это не мне. Когда мы слабые, мы принимаем помощь от мушриков и от немусульман. Так пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, принимал. Не то, что он в Мекку заходил, когда был слабый, он от мушрика защиту взял. Он его и жар делал, он сказал: «Вот этот человек под моей защитой, попробуй кто-то её тронет, со мной дело будет». Это мушрик был. Вот так, когда были слабые. Когда стали мусульмане сильные, пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, когда мушрики предлагали свою помощь ради трофеев, он сказал: «Нам не нужна помощь от мушриков». Когда мы ХӀокхуьнан зуда ю, мечиг, ну, бывший ю боху иза. Европе ю, Швеция ю моьтту суна. Инстаграм чохь, Фейсбук чохь, сёстры, ухтишки, помогите бохуш, сагӀа доьхуш, цунна сбораш гулъеш, бидӀа долуш, цунна ахчанаш кхоьчуш Ӏаш бу. ХӀа, ахчанаш кхоьчуш Ӏаш бу, хӀара коьрта Ӏуьйра аьлла, шен по кайфу дуьне дуьйш ю. И пособиш хьаэца мега бохуш ас, иза пенсих пособиш хьаэца мегаш дац керста нахера бохуш, хьан хьехам баийтина хьуна, Халиф, хьан аьтто балахь. Хьан герой ву хьуна дуьйцуш верг, да? И хьехам бен. Ас жимма Ӏийна тӀаккха хьаэца мегаш ду аьлла хьехам баийтур бу. Зарур волу валласча. Нужно мусульманам обязательно в порядке выйти из-под закона кафиров для того, чтобы на месте, если есть возможность установить, или же перейти на другое место, где могут они свободно по законам ислама жить. А если кто довольный остался этим законом, под этим законом, тем, что они кормят его, пособие дают, пенсии обеспечивают и так далее и тому подобное, вот такие мелкие подачки, мизерные подачками, кто доволен, и он признает кафиров как приемлемый для закон, хоть он молись, он хоть прошиби ему лоб, себе лоб, хоть он намаз совершай и хадж совершай и так далее, он уже не мусульманин. Потому что он основной из видов поклонения отдал этому тагуту, признав его закон. А если не признал он этот закон, но всё же находится и не старается выйти, всё равно он находится в грехе, хотя он кафиром не становится в последнем случае. Он уже, он совершает грех. Ежеминутно он находится в грехе. И про них может прочитать такой аят. إن الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم. Те, которых умерщвляют ангелы, у которых забирают души ангелы, ظالمي أنفسهم, будучи несправедливым к самому себе. قالوا فيم كنتم, ангелы им говорят, чем вы занимались, почему вы в таком униженном положении? قالوا, эти отвечают, كنا مستضعفين في الأرض. Мы были слабые, подавленные, нам не давали голову поднимать, над нами катались. قالوا, те отвечают, ألم تكن أرض الله واسعة, неужели земля Аллаха не была обширной, просторной, فتهاجروا فيها, чтобы вам хиджра совершать, переселиться туда, где вы можете быть сильными, могущественными хозяинами своей земли? فأولئك, эти люди, терпящие униженное положение, находящиеся под кафиром, или же признающие их строй, их законы, مأواهم جهنم, их обиталищем будет огонь, ад. وساءت مصيرا, очень скверно она, как пристанище. И дика ю, и дика ю, и дика ю. Эсен, варандо аьлла бацара иза, хьехам еш волу. Вай, цо не то что пенсия хьаэца. Ахча а делла, хӀотта а дайтина, эца мегаш ду бахара, хьайга далуш долу максимально зе дан деза бахара, пенсия хьаллеча. Короче, Европехь цхьана меттехь Ӏайш йолуш бац кхин нах санна, дӀабаха безаш бу Афганистан, ру дийца. Жоьжахати цӀе шайна. Амма дийцарх дӀа ма вуш хӀума бац уьш. Жоьжахати цӀарах бохург цхьана новости цига скоро хилча хенахь, Нохчийчохь шариӀат эшийна аьлча, хьайна оццул дезаш хилча, долче Афганистане дӀа хӀунда ца воьду аьлча, церан Ӏакъида нийса яц бахара цо соьга. Ва бӀагӀой нисъе даккха аьлча, шега нислур яц и бахара. Нохчийчохь нисъе ю. Йо, Нохчийчу хӀоттийча, хӀокхеран Ӏакъида нийса яц бохур ма ду цо. ХӀокхара хӀоттийнарг нийса яц бохуш. Отмазка кара ма яй царна любой а. И дӀа ца бахчарна. И шарӀ долче ца бахча, любой отмазка йо царна. Массарна а дӀахӀотто лаьа иза, и дӀахӀоттийначохь Ӏа ца лаьа. ДӀа а бахана, юха кхечухьа хӀотто лаьа, но и долчохь Ӏа ца лаьа. Не, дӀахӀоттийна меттиг юй, уже дӀахӀоьттина меттиг, меттиг юй. Они, их величество, посмотрят и подумают, настоящий там или не настоящий, чтобы переселяться. То есть это он ещё должен быть достоин их переселения туда. Если нет, то им и Швеция запросто подойдёт. Страна должна быть достойна их величия, боя. Сам заметить динею Степан, сахаб, бар хаза, хаза вуличо. Ладуьйгӏуш Ӏаш машене микрофон дӀайи. Мама, Степан, Ӏате ма йи, кхин ма ца баха, Ӏате, Ӏате, Дела реза хуьлда. Хиндера валахь иза яхна. Дела, ас бах хьоьга, нагахь санна и нохчийн маьрша пачхьалкх, иза, Дала бохучу, Дела реза волчу агӀор иза яцахь, суна Швеци мегаш ю хьуна. А Швеци ца хилча, Финлянди, Швейцари уьш мегий вай витеца? Именно Швеци бен ца мега иза. Бой ма мегар ю. Афганистан даже. Афганистан ца хаьа суна и. Афганистанехь мегар вара, миччахь мегар вара, хабар дийца делчарна. Не, иза мегар вара, цуьнан мегар ю. ХӀинца ас цунга хатта деза моьтту суна и хӀума. Божа, хьакхайкха оцу чу, схьахӀоттавойша. ЗӀене валан цуьнца. Кхайкха чу вогӀуш вуй, эхь хеташ хир ву мо шу, кхета ма ца кхета, эхь ма хета хьуна иштта чу ван. Шен нормально, святой угодник, дӀавоьдуш вара, пхьармас ву, яг планаш йогӀай, и политический блогер, дӀавоьдуш деши йохуш ву. Полный планаш обломать йо, Аллахьи мостагӀа. Нохчийчохь шариӀат дӀахӀотто гӀерташ ма вара? Пхьармато йогӀий цуьнан еге планаш, Аллахьи мостагӀа вац ву. Аллахьи мостагӀа хила хуьлу те, муха хуьлу? ХӀума бахьа цара бусалба нах. МостагӀа боху Аллахьа. Аллахьо кхоьллина хилча, массо хӀума, яг адам, дегам кхоьллина хилча, юкъа цунна мостагӀа и муха хуьлу, со ма ца кхета. Цо шайн ойла еш дуьйций цо и хӀума цо? Тумсос, мостагӀий, не мостагӀий, жуьгтий бу ба мостагӀий Аллахьи. В общем, ца кхета. МостагӀий хила йиш ма яц иштта. Хила аьлча, любой хӀума хуьлуш дац цо, хӀун товш. Град бохуш вара, оцу чу ваьлла и. Цунна хӀумма ца елла те, саца ма сецна и. ХӀумма ца кховдийна цунна. А, ца пока полиция дина дац цо. ХӀун элира, юкъана доттагӀа? Ма, ахча луш ду бохуш, хеззера бохуш вара, оцу чохь ахча луш ду бах массарна, цундела хӀумма ца кховдийна те. Аьлларг. ХӀаъ, со вара аьлларг тӀаккха. ХӀумма ца кхаьччи хьуна, карабахара аса хьуна. А, ца кхаьчча, маца со ваха, ялма кечъеш вара со. ХӀума каракхаьчча, каракхаьччаре доставка йира адам. И шайн мичахь луш ду, хьан луш ду, я луш хӀума хила, я реквизиташ дӀа мичахь еза аьлла. Форум чохь язъяйта, язъелла, со вара, со. И хоьттуш, и хаа лууш, со вара, со хӀара Никархой, Халифи, Пармати, Теслай, уьш бу бара, ахчанаш хьаийдеш, финансироваться деш, Моссади, Госдепи. Цара ваховшин бу бара. Халиф, мазо чехуьй да цхьа варданчу бора, хьалавовш ма вац, тохку лахш луш, угеш луш бу. Со соло, маршалла ду шуьга массаьрга. ХӀокхо дуьйцург ду. Маршалла. Халиф. Халиф, цхьа карданах хьарчий, цхьа балке баш вуьйш, ма вуцин уьйвеший, цхьа лахш луш шуьга. Лоьху гучудевлла шу шайн госдепаца, еврейский. Хасов финансирование. Ну, я так и не знал. Суна хӀинца хьастагӀа алсам даьллера, 7700 долу, обычно 7877 даьллера, ночной сменахь. Сахьташ алсам нисделлера, моьтту суна. Халиф, а мархи баттахь за праздничные дни переработка хуьлий, дӀалорий иза? Мархи баттахь Аллахо тӀе хуьлуш шегара. Докидывай, да? Мархи баттахь жинаш дӀадоьхкуш хенахь, Хьармат дӀавихкинера, цхьа Халиф виснера, цхьа ведда ваьлла. ХӀара ца сацалуш, дуьненга мархи бутт хӀолла дӀабаьхьира Халиф волчохь. Кхуза вовшахкхетта, цхьана меттиг хан билгалъяьккхина. Халал жижиг дац иза яц, шашлык хӀума а йоцуш, хӀума дан деза вай, мовлид веш. Один такие я шо вуй. ХӀун ю? Такие я шо бара сама шо болча. И хӀун ю такие? Ва, хьо бусулба вуй, йо, гар хӀунда ца вахай, бусулба, скорее, ма дац. Э, мотт Ӏамо, со чу ма вийла, чисто Ӏадми мотт хууш нах бу чохь берш. Астагфирулла, астагфирулла. Анта Ӏарабийюн аьлла хаттахь, наӀам эр ду ахь. ХӀун яра, ца, хӀун яра, морской хӀумаш ца юуш. Креветкаш ма яцара, шу вераш. Цхьаъ вийнера тхуна уже. Лобстер. Лобстерш, да, лобстерш, лобстерш юуш верг цхьаъ вийнера тхуна. ШолгӀаниг хир ву-кх. Лобстерш предлагать. Брат, и вот руку, да, я шул хаял. Лёга, а бухал араб за, забронировано. Не, не, ца ваьккхина со, пицца тон, ца ваьккхина, ца ваьккхина, не ум кечи, шу со, ладугӀу шу шу. Вот руку, я шул хаял. Вот руку, вот руку. А, сон, ца вот руку. Да, бусул хила шеконе дила со, шо. Сан нах я шабу. Топ да диск. Халиф, Халиф, кхо вопрос ло сразу, бусал бу вас, я прилеж, но смотри сам, не погори. Милуйс, Тумсо ваша вац? Мухьаммад вуй, Милуйс, Германия вег. Цо 2 секунды ара ваккхун динчуьра тухий. Юха шен лиъ чу ваккхун. Маршалла ду, аш цхьа ког бун чохь болуш, иштта цхьа ког ара а болуш, иштта ара а хьоьжуш, иштта ца мега. Сквозняк, говорю, смотри там. Закрепуешь. На пол карасика боху цо. Я боюсь, сквозняк получишь там. Цонг ширу малил дела, уж наполовину боху, уж малил дела. Ну, такфир не вынес боху, куда, мила вари, Тумсонак вари, хабар дуьйцу, я ему такфир не вынес боху, и куда гӀерташ вари? Вот динчуьра ара воккхуш, чу воккхуш, бу-кх специалист, бу-кх самый главный специалист. Аш кху чу хьавала, ас шен дахарехь бусалба дин чохь, цхьанний дин чохь ца хилли доказать доккху шуна. Адам и такие, кху ду тӀаккха, хьан ма ца эли а? И сурт А бусалба ца, а хӀун ду цуьнан? Хьо ма дац, а бусалба ца, а дика. Неважно, короче. Оцу шашлыках лаьцна хатта гӀерташ вара со-м. И юкъе а дуьйцуш дерг юкъе, такие юкъе. Халяльный юй иза? Стопроцентный халяль, такие. Только халяльный хир бен хила ца хуьлуш. ХӀинца хьажа везар ву-кх хӀун ю, ца вуьту аша. Хьайн дена, хьайн нанна пуч битиш ю-кх бусалба дин дуьхьа. Халиф, хаза. И цхьа вообще цхьа мощный я, цхьа букс еш, такие еш, я. Это такие названия, токийский дрифт, хули. Ящик вина бу. Иши дин хӀун ду, иштта лачкъалар ду-кх иза. Цигахь то не только лачкъадар. Куьг аьшпаш йитта мега хьуна, хӀума лачкъо мега хьуна. Юьхь дуьхьал цхьаъ дуьйцу, цунна тӀе а, букъ тӀе а кхиниг лело мега хьуна. Полный тӀе вохуьйтуш йолуш ву, хьо кефир вац, такие, Ӏеха а вина. ХӀан, ву иза-м хууш ду суна, иза мегаш дуй. И юкъе такие. Ахьа дуьйцу хьо до, например, хьо заложниках вуй, Аллах хӀума яц, пайхамар мудак ю бохуш, хӀумаш дийциш ю кха, хьо хьайн са хьаладоккхуш иштта, кхуьнан йо, бусалба дин пайда хир долуш. Нормальный тема ю, хьайн тоба дичхьана ваьлла кхо. Халиф, хӀара вай хьан иштта такие еш, вай шашлык джихадиг дац, полный рост. ХӀа, оцу Албура, Албура, хьан кхеташ вацара, шена еш вий, тӀаьхьа ца кхуьу. Да, еш вуй ца кхеташ ву нах санна. Госдепо шорта финансирование еш хилча. Аллах реза хилва, а ты докажи, что не Аллах. Аллаху хьадо ит. Куй из халяльный цаит, маринад хӀума ин. Да, да, и са, да, са, эла, о, такие, цо вещь, короче, один, давай. Град, кхузахь Аллах хӀинца ца йолуш йолу, такие хьайга йолуш яьлла, хета йолу. Соьга луьйш ву йо? Да, да. Со-м вац цхьаьна такие еш. Со маьрша адам. Град, чохь Хизир аьлла ву хьуна цхьаъ, и волчу ма гӀолахь шашлык яа, цо дӀа ца вохуьйту хьуна цхьа шина-пхи дийнахь. Вуста вай цхьа иккхий полностью сухурит, ифтарит дойту хьуна Хизир, тхо это ала. ХӀара Джамбетов, цо варстина-м ца хилла теша. Джамбетов шен дахарехь вахьар вац и волчух. Ва мичахь ву, хӀумма хаьа цхьанне. Закан-Юртахь ву. Арахь ца бохуш цхьа видеош ма яра лелаш, йо, чу ваьлла. Это аманатство дац, Кутаев вац, цига дӀавойтуш, аманатство кхуза хьавайтина вай иза. Джамбетов вац, обмен еш. Лева, такие ца волу иза тӀаккха? Вокруг одна такие. Ну, и такие санна юкъа хьавайтина, кхуза хьавайтина иза. Его прислали, чтоб Кутаев там хӀумма хир доцу цунна принять бийр волуш, да, саг? Обмен йина цара. Такие юкъа, егга ю церан, такие яц. Я ву ю церан. Шийла на мыло, да, Лева? Да, шайн до центральный аппарат ернаг вац, и хьавайтина Кутаев, да, цунна хӀума хир доцуш, чтоб они его там оформили, чтоб он был там среди них. А это в залог как бы. ДӀавахийтина цига. Аманатство олу цунах. Кутаев ца гина, массо каналашкахь, цу метте гӀазкхи каналашкахь интервьюш луш. Яр хир ду, вар хир ду бохуш. Цига ара волуш ма вац цигара. Леха, хӀун канал чохь вийцуш, телевизор йича вац со. Ой, ца, Дождь, может, и канал шац. Царна интервьюш луш ца хуьлу, да, пророссийский, на шац хороший русский че канал, что я шуку постоянно висит он там. Кутаев вац. Украинский, так, оппозиционный, украинский канал, что я, ой, там, типа Интер, санна канал, шац. Цига хуьлу цхьа интервью. Йохаг, ма деза, ма деза, Мубарак йир йонца, Мубарак кхайкхар оха. Царна шайн долуш дерг динера. Муха бала яцара иза? А? Муха бала яра, мубахала яра, яцара иза, парахши. Егга ю церан мубахала. Аль-вала валь-бала. Ца бала ну иза. ГӀазкхи дешнаш дукха ду шуна цигахь, и, машалла, б олу, г дӀахьош, наиб, наиб нутти, шорта долуш хӀумаш ма дуй кхин. Вежарий ма бу. Исторический музей чохь мел йолу кхеран халифаш, цариш хилла мел йолу, я Ӏарбой йоза ду. Ша долчун тӀехь. Миллион пример ялур ю шуна, гӀазкхи, Ӏарбой ши ваша хилар. Цхьатера, цхьанна сан ши ублюдок. Вайнаш мас кхетар болуш бу те аша? Буданов, четвёртый сура, 24-й аят царна, Дала кхел яраг, иза вай нохчийн йоӀана тӀехь лелийна боьрша доцу хӀума, нохчичо цунна. Иза боьрша доцу, са дӀадогӀу, чоккхай, тӀе хьажа цхьа лелош, вуьшшар бу цецбо, хьажа, оха хӀун лелайо? Буданов, брат ма вара, аято, бохург ма динера. Цунна тӀе эшкал боху, герой веш, ма бохуш, бохуш, цецбо Ӏийнар бу вуьш. А вайн герой мила ву хаьий шуна хьалуш верг? Шаьш вообще дуьнен тӀехь цхьана а нийса дина, иш дийр а ду аьлла, цхьаъ яхьа яц, уьш я цхьа блогер, я цхьа Ӏарбо, цхьа Просто официально заявить дина дуй. Цунах отнекиваться деш. Юрш до ублюдок, я цо вагӀа нехан корта баьккхина, буй хьакха, неблагодарный. И цунах суна герой веш ву. Шайн цхьана метте воллий шу дӀахьой. Нисса дӀахьой долуш аш. Уггар еза меттиг, пайхамара зударш бийттавеш, цига дӀахьой лаьтта таӀе, ублюдок. Халиф, хьаста гайтина видео яцара, массарна уьш тӀехь болуш. И хӀокху чохь болчарна тӀехваьлча вацара цара, и Францехь динарг санна, иштта цхьа хӀума далле, совцо безаш ву. Ар Басханца буй хьакхарчий бар, ар бой. Арбойца бац, и Абдуллас дина хӀума дацара, и санна хӀума далле, хӀокху чохь берш, антитеррораш, совцо беза бохуш, къамел деш вара. Вара, вара. ЦӀерачара вен магийна ву и бохуш. Представь, де Франция хиъна. Нехан кхерга са даккха деза бохуш, ублюдок. Юха кхин и дита, церан голосаш вуй лаьтташ, вежарий бу вай болх беш боху. Церан цӀеранаш муьлш бу аьлча, цӀеранаш хӀинца хӀорш. ХӀара ша котам едда хьаеана ю Францехь, цӀахь виташ яц шен цӀеранаш тӀехь хьийзош бу ша аьлла, кхахьпа ша ма-дарра долу. А хӀинца хӀокхеран русский международный исламский терроризм признавать ца еш берш бу, уьш преследовать бан гӀерташ вара суна демократы. Ӏийса вац, Иисус цуьнан хачи чу дӀа а лечу. А, Басхан, цунах гӀуллакх хир дац. Цхьана агӀор довла деза вай, определиться ца дахь боху, кхурт бо. Пора домой, бо, Асан? Да. Русские идут домой. Халиф, золотой середина ма ю, цхьа а дӀасавала ца веза, тӀевала мегаш вац. Золотой середина тӀе вай ницкъ хьаба, вай уж бо, бо, золотой. Да, мула. Мула. Вообще шеко яц, просто и де гала аркъ. Валаз дийна висинчун гурам дари. А, га ца гуш. Но и цунна надан гезари бухаюш. Вала а ма ца лаьа. О, кхийрам ца кхийра, просто гезари бухаюш валам ца лаьа, по-любому. Царах цхьа киртик ца йоккхуш. Чемодан, вокзал, Россия, дӀахьажо веза. Афганистан. Русские идут домой. Да не, Афганистан, я здесь, там, гӀур вац, Афганистан, не в жизнь гӀур вац. Ши кураторш болчу а гӀур в Россию. Типа, хьаллатвеш интервью, он, вари, нейсу, уйвари, да, вайсвичу. Авен. О, чу арвала ма вац, му вай интервью. Малатойн жим садайтайш, эсэм, сагаттала личке вон сензи. Типа, хӀун хили цига? Маршалла ду массаьрга. ХӀун деш ду? Маршалла. Маршалла, 615. Служба безопасности беспокоится о Степане. Мича ваьлла аша? Голос ма дика изменить йина. Интервью яллон бахьа, кхетий. Интервью яллон бахьа, вайсийчу. Дела, и айбар волуш, а вахоча токкъалц къамел ма дойту, не хватило ему. Мича вахана сан подопечный? Тахана шести ца дайтан шега бохуш, реза волчу, с восьми бен ца дайтан шега къамел бохуш. Ой, тахана сатас левча, шайвиг гӀаттавина дац. Дела, энергия мел цуьнца. Бодиге, да, латтвелча. Гураш болчахьа, шо, масик бут, бо. Хаза дош хеш сайх лаьцна. ЧӀогӀа там хуьлу суна, Дела реза хуьлда, дукха дой. Хьо, хӀун яра сан президенте ваха яьлча, вара сан с утра не получилось. Думаю, может, ночью прокатит. Но ночь не моя. Думаю, в следующий раз закину эту закидушку. Степан, оца обширный интервью ял вана ма бара, цхьана площадке цхьа. О, цхьа, цхьа. Цхьа известный журнал ду ба. Хьо цхьа чепуха йолчу ги. Цунна хаза дезарг хезна, всё нормально, брат. Можешь не переживать. А по поводу Джамбетова, хӀинца азмаш тӀера и парашют яц дӀа а яьлла, покрывал. Шийла ю вай долчугахь, хӀинца со волчу меттехь. И сам пошёл, соизволил не спуститься к этой работе, ну, сделал всё. Пайденна хир ду, Дала мукъ лахь. ХӀун яра сан, Джамбетов вац, дӀасацалахь, Джамбетов вац. Гучуваьлла, гучуваьлла, доккха совгӀат ду. Я веддехь, или откинулся по звонку, не знаю точно, но уже Урс-Мартанехь хаза. Единственное, что нету рядом операторов, но интервью он записал, в Ютубе есть уже. Но хийцаделла хӀума дац, пациент также болен, причём в жёсткой форме. Будем дуа делать за него, братья мусульмане. Тема дӀаяхьа дукха хан ма ю хӀинца, бон поднять еш йоне. Просто мне не о чем говорить. Вай дита а тӀаккха дийца ма дац, а тӀе жим. Со дӀа а хьан са дӀа хьалерчи са дӀа хьийта. Хьан верза, хьан гергара ма вац случайно? Со бусулба ваша ву аса. Алхьамдулиллах. Машалла. Так да, это, вы случайно не еврей, аьлча? Еврей, но не случайно. Всё, со микрофон я выключаю себе, шу гладу, шайру со дерес хай. Дела реза хьуна, дика дагадеана дона иза. Сих-сих хьайн дагадоуьйтуш дийла иза. Тигр дукха, Степан. Ӏемаш ву, жим-жим, Ӏемаш ву, бан. Молодец. Не всё ещё потеряно. ДӀадийши вай тӀехь. Со кхуза Ойбурах кхаьчна вуьйцуш ву, со дӀавижахь, йоккха авари хилла там бу. Новости какие выкладываете? Цхьанна хӀума дац, никаких новостей. Знание вуьйцуш вац, знание гӀур ю новосташ. Знание гуш ма вац вай. Ну, потому что гӀаскхаша пока оьшур бац, либо, я не знаю, хууш хилча, но факт, точно никаких-то там узбизмаш и какие-то там уважения там, иш доцим, я-то уверен в этом, я уверен 100%. А кхин хӀумаш, ну, может, какие-то завязки. Абу Хьамза вац цара выдать, Абу Хьамза всё равно выдать, пичи, Ну, в нужное время, как Фатхи чухец беш будешь, ты ваш специально. Бу, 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 это специально держат. Согласованно с Россией держать, беш будешь. Это ежу понятно уже. Шайн цель использовать баиш. Лёха, ну иза вообще пух накинуть йина он цара. Цхьа ден чуьра ведди, укха ведди, вообще цом Джеймс, Цо ша хьабохуш ма ду, ФСБ Да, ведда, да, ГРУ, ГРУ ведда, Кадырове подвал чуьра ведда, консервный банки, крышки царна догӀа а дина цунах. И догӀа хьа а даьккхина, ушёл он. Притворился пакетом, дорогу перешёл. Да, да, иштта. Перекати поле санна дац по дороге, раз, через дорогу перекатываться деш, а гучу ца валет. Потом по высоковольтной линии он уже работал, знает, куда она идёт, и по ней он пошёл, адрес, да, чем её что. Ша хьадуьйцуш ма дуй, оха тхайгара дуьйцуш дац, и он сам рассказывает эти сказки. Оказывается, там давно телефон спрятан был. Сим-картой. Да, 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 да. Плотно заряженный, шен карта долуш, телефон у него был. Это его сказки, да, сказки, да, это его сказки. Ну, цо хьадуьйцуш. Тумсо. Хьажа, со тӀе яц, со Степан вац, если скоро фильм про это не снимут. Хьо цхьа сериал яра, цуьнан название хӀун яра, цхьа ваша чу а вуллий, вукху вашас букъа тӀехь цхьа татуировкаш, юха иза оцу ша тюрьма чу а вуллийта, юха цу чуьра вада а водуш. Иштта цхьа кино. Сериал «Побег». ХӀаъ, во, «Побег», иштта хӀара а сериал. Из Шоушенка яцара? Шоушен яра цхьа яьккхина. Цунна и санна веддаш со тешар вара бакъдерг, иштта бобина аса. Яра вукхунна иштта консервный банки крышки царна подкоп яьккхина. Турция вынырнуть йина цо. Черноречьера. Черноречьера море чу иккхина, Босфоре хьаара иккхина. Болх би, хӀара «Побег из Шоушенка» яри, уйр, это всё отдыхает. Одной крышкой консервной банки. Не, это всё, как я... А, всё, не буду про президента. Цо дуьма а висина. А самое интересное, Абак, он когда рассказывает, хӀокхара цхьа группа ю, короче, цхьа протектораташ юьйцуш, короче, цхьа натовский базанаш, короче, яхка шаьш, типа, для протекции, для защиты. Ку-ку, Путин схоттуьйтур яц аьлла бохуш дац. Цо аьлча, суна чӀогӀа там оговорок по Фрейду, что ли, ца даьсса, гӀаскхиш цо хьа баш, полностью. Суна уггар хаза момент, у него всё было готово 6 мая, по-моему, но он решил переждать, короче, на 9 мая, чтобы ударить конкретно. Чтобы, да, да, по почкам ударить. Да. И камере чу угля каждый раз токарный станок вот он, да, вот. Валлахь, при таких условиях, когда всё есть, я не знаю, зачем ему было бежать. Он мог там вертолёт создать, на нём улететь куда хочешь. Как Карлсон бу, а так Карлсон, а так Колобок ву иза. Колобок ву иза, а так Карлсон хир вара цунах. Лёха, Лёха, кхидерий дӀа а ваьхтича, за дерзкий побег, цхьа к награде представить ца веза иза. Да, да, вай вешан вара иза. Аса дӀаелла. Со аьлла, со президент харжа, ну, эта программа закрыта, президентом мне уже не быть. Ас лично ши медаль лур яра цунна. И на одно, и на другое. Президент хуьлуш ца хуьлу, наха адамо харжавеш ву, айхьа ма баха харжа. ХӀунда дуьйцу ахь, Степан? Вай. Не, со хаьржинера бац, когда я в кандидаты собирался идти, мне срочно сказали, что Баргуни цхьана ца вагӀур. А я попросил Степан, жаль, волчу дам доцуш ду, волчу дам дац. Это уьш хьо вара хьуна, цхьа тема вийцина президент. Кегор дара ахь, Степан, дегдине. Депутат вахтахь гӀуллакх долуш дона. Так что. Степан. Бекъ беллаш, хьо беда юкъа, кхин цхьа баран еш. Элизна гуш лета. Им баду, декелар дерес. Просто проверять деш ду то, а лов ца лов президентал ду я, хьийзош хилча, лов ца лов, а уж ду то. Собаре хилла. Со собаре, а уса буха начальник ДГБ у, ты фиксируй каждый, кто что тут лишнее сказал. Реально, что он отшила. Дом, да. Аллах, ялар, вов, мехкий яц. Тебя даже Аллах не спасёт. Степан. Отводи, ребят. Калибр, бакъдерг деш, 12, чӀогӀа цхьа пайда боцуш калибр ю, цхьа нормально, серьёзно. 12, 12,7. 12, нормально, 12,7 просто ерил дера. Всё, всё, понял, принял, плюс. Жду с нетерпением. ДӀавала, чемал, чемал. Таханан дегбалам бис декхар дац ван хьуна, хьо вис ца хилла аьлла. Законна Ӏуьйранна дин дахь, на месте ву кхо болх тӀехь. Хьо и паччахь вахча, и хабар а дуьйцур далахь, сунца а тхо. Нахана хабар, депутаташ хабар дийца меттиг бер буй те? Массарна свобода слова будет, радио Маршо будет, всё будет. Как будет? А, витр ма вац, а вис. А, ну, вай кхин цхьаъ ма вара, вай цхьаъ ма вара вай президент хила гӀертар, бусалба дечуьра араваьлла, керста тӀеэцнарг мила вара ва? Валериус. ХӀаъ, Валериус ма вара тхан президент. Йош тӀаьхь-тӀаьхьа тӀебетталуш бу вайн дуй. Цхьа пайда бан гӀерташ бац, цхьа а берриге президенташ бан гӀерташ бу, пайде хӀума дийр долуш вац.